yaman ng kabiti parang kukom ti adim tultulo mo kanya. Awan di mo ako kanya mara. Pakawanan na kami nga naganak mo tadimi na nasalba. Unay ma'am nga kawa mi ma'am tano sumangpog kami ti malam datala tawa iti unak ti balay magsagad-sagad kadag sa do ma'am isuna. Awanan ti pamanawan dagiti kasawa a Rebecca ken Roy itinodyan nga anak da gapu iti pupusay ti 25 tawen nga anak da ani Joseph kalpasan ang nagpositibo daytoy ti dengue. Inaunaan nga anak da isuna ken maysa atanod iti barangay South Baliwag, Pilar Abra. Istorya ti inana July 26, nakarik na ti gurigor ti biktima, apaman ang nakasangpet manipod barangay Palikad ang nagwelding. Inpapanameten a posible a dengue daytoy gapot agra ira iti ayanda. Sigod ko ng mga pinatumaran ti paracetamol. Bimao maamong iti karabyan na nabaramanon. Ano di ka pala nga bumabata gurigor mo na kong ipangkajar itsyon ko na ma'am. When lang ko na naman. Awan man to ibaga na lata mga aguri-gurak ko na naman. Awan bagbaga na lang sa bali. Dito ibaga na lata mga aguri-gurak ko na naman. Kabigatan na ipa-check up isuna ti RHU Pilar. Kuna ti Municipal Health Officer, nakarik na ti sakit ti ulo, gurigor ken abdominal pain isuna, naresetaan ti agas ken nairekomenda ti panagsubli na kabigatan. Onset ng minty fever na is July 26 pa lang at 2 p.m. So, bali DJ ma'am, awan pala ang 24 hours. Tigi ngamin dengue NS1 test kit, madetect na digi antigen ti dengue after 24 hours nga the onset of fever. So, pero di patient kasang intreat kon iso na as dengue suspect, July 28, may imagi patient at around 10 a.m. So, na-test tayo yung dengue NS1 and positive ma'am iti result na. So, the patient at that time got very lethargic, tapos noted to have loss of appetite, tapos still with fever, dati fever na rin nga time. Kasi nga cases, First District Hospital, so ito yung Villavicio sa Medicare and Community Hospital. We coordinated with Dr. Conchitina Bironia, and again, ma'am, we transferred the patient Medicare. Kanamot ti ko na ma'am bumaba gurigor latati ko ka na di Medicare mo man ta 39, 30 ko ti gurigor na. When ma'am so nga dati ko umiti pakadas ko ma'am baka kwanda ka ni Medicare apay di tiyan nga duwag dakkel. Di mo so di na pang ko binaluran so na di Medicare ma'am. Ti ngamin nagnervyo sa kon. Di talaga di ma'am nga buksit na. Sa baliship man ma'am. Ngam so di damagak wen ma'am. Sabra talaga ti tiyan dingin. Kun hanang may kwatigri matana. Bum sugi dito kiti tarupa na. So nga madanagan nga kunak pa ma'am. Wala na kong palaing ka na ta. Yung katong tumulong jay pagkuka niya sularan kunak ma'am. Pulos nga hanak nga ko ma'am minulagatan. Nakakidamlat ta ma'am. Rabi iti July 31, manipod Villavicio sa Medicare Hospital. Nirekomenda mayakar iti Abra Provincial Hospital ti pasyente. Kuna ti amana, pasado alas 3 ti parbangon idi August 1, pimusayen ti anak na. Maibasar iti physical assessment ti doktor ken laboratories iti Abra Provincial Hospital. Nakitaan ti sakit ti kidney ken tested positive for dengue ti pasyente. Kiddaw ti pamilya tan yaman atulong para iti panakaitabon ni Joseph. Imunan iti daytoy, nagpositibo metpay ti dengue tinaudyan akabsat ti biktima, ngem nalainganen daytoy. Maibasar ti record, pakabuklan as 73 tinagbalin a kaso ti dengue ti Pilar, pakairamanan iti nem abaro nga nagpositibo, ken daytoy ti damo, anada anti-death case iti ili. Environmental aspect, panagornong ti danom ti dram, ken behavior dagiti residente, ti makitkita da arason ti panagpangato ti kaso. Medyo adungay ti paggitlugan ti lamok kayan may isang mga kwakwa dayi agimbak kami ngay iti danom
Ay medyo narigat dito pilar gamin pa lang tagdama iti danom so nga agkuha kami jadi drums timba. Mostly nga pakikitaan mi nagkankanda kami ti vector surveillance ket dagayay timba ken drums ma miso ti malalaan mi ti kiti-kiti nga iso mo ti kitkitaan mi no positive daba for Aedes mosquitoes. Dagayay surveillance nga nang kinankanda kami palagi nga tapuan iti drum nga pakalalaan mi ti kiti-kiti mo. Ginutigot ti RH dagiti umili ngagtulnog kadagiti pamalagipda tapno sa anen a maulit pay ti pasama. Jessica Boreta, Balitang Solid North.